Pas de voix qui déclare, pas de dispute, pas de voix outrageantes. Pas de voix, non, dans le commencement volé du soir, le départ. Un souffle sur les prés courbant les têtes des herbes, arbres et animaux et les passants à cet instant, devinés, pressés d'aller, uniquement pressés. Les flaques de silence, en elles, revirements et bruits de chute, frondaisons agitées, poitrines inquiètes, leur haleine ample et suspendue fait une plainte. On l'entend. Le nasillement obstiné de la vie perd sa musique familière. Rafale sur les congères gelées, poussière blanche, rafale, envol, migration. Par les reliefs, les yeux désirent la nature, la parure du monde sous la neige, les vallons, les murs, les toits, où le passage énigmatique des animaux semblant n'aller vers rien et cependant, soit bon, soit placidité, vers quelque chose qui leur convient, qui s'en va, leur chance, en quelque sorte, leur ressort. L'enfant, dont le rire des doigts cache l'univers, s'endort en lui-même et sur les avenirs qui se proposent, sans courtoisie à son choix. Les auteurs des jours, depuis bien longtemps, les mots sont frappés, affolés, amochés par Dieu, par le travail, par un tralala dont la ritournelle vient de tomber à la porte. Cause vide, heurtée, cassée, comme une émission télévisée, ou à neuf. Mélangeant les voix désastreuses qui bavardent de leur trop-plein, des signes qui ont tremblé et qui n'ont pas bougé sur leur histoire. C'est à jamais solitude et ça ne dit rien. Comme il ouvre sa braguette, sa petite queue violette recroquevillée par le gel fait un joli trait. Il sourit, se secoue et s'oublie. Admet et explore raison, façon d'écrire où les pères, il n'y a personne. Le torse, la respiration, l'expiration, la tête vide, les traces jaunes dans l'espace imparcouru. La pleine lune blanche dans son règne désert, herbes tirant droit leur duel, leur lancette fragile. Qu'est-ce qui s'est passé qui nous revient scintiller en débris, en petites plaisanteries sur nos vies? Brindilles vives sous le fracas et l'abri des rochers. Le blanc enveloppe et expose le mutisme de chaque chose, de toute chose, leur splendeur, leur vilainie, leur imperfection. Le cours énorme d'une rivière temps, boueux, unique, sombre, s'égare, reprend, sinue sans jamais bifurquer, allant dans son infatigable apparence où il n'est qu'un pressentiment. Nous changeons d'âge, de sexe et changeons de voix. C'est la seule ligne décidée aussi loin qu'on puisse voir. Peur. La légère rouge fêlure de champs de coq avant l'aube dans la nuit. Les petits poussins du noisetier, aussi jaunes que de la paille, duveteux, éparpillés, agités, hors saison. Les chatons? Non, non, on vient de leur balancer du grain et de les appeler. Petits, petits, sous leur mère qui les couve et dont ils s'échappent, en étincelles irréfléchies. C'est comme les anges, qui sont-ils? Comme on a été content de voir le chien bien assis, semblant regarder, aboyant quand il faut, heureux de nous trouver, connaissant la maison mieux que nous, prompt à courir les chemins des nuits entières. S'il y avait le bruit de l'eau, mais il n'y a que cela. Le bruit voilé passant toute la nuit, parcourant toute la nuit, le bleu des villes et de la nuit, le songe de ceux qui veillent, de ceux qui dorment, et qui ne comprennent pas vraiment le son de leur vie en cours. Miles Davis. Je continue. Le temps ne présente pas une figure. Alors ça c'est excusez-moi, c'est une deuxième, il y a 5 mouvements qui vont en devenant de plus en plus courts, mais c'est le second mouvement. Le temps ne présente pas une figure, pourtant les oiseaux noirs sur la neige s'impriment, se déchirent. La pensée donne spontanément sur l'infini. Naturellement, le merle reste dans le noisetier, un bec jaune pour le finir. La neige les environne d'une dangereuse assiduité. Voilà 2 fois que ce mot vient tomber, et en si peu de temps elle persiste à tomber, je l'accueille. Puis-je dire cela? Elle entoure, aimant pas, me dit-elle, il est aussi vivant qu'il est mort, se soulève, un revenant. Il n'y a d'abord rien,
Cela passe vite, la mémoire s'indigne, persiste, s'accumule, forme des congères, recouvre. De tous les étages, des couches, des strates, rien ne disparaît. La croyance nous a pétrifiés, ah, quelle plaisanterie. Nous voilà à l'ordinateur, au message, à notre permanence. Nous oublions le petit corps qui travaillait à devenir et survient tout à coup dans l'univers, comme dehors le chemin, après les émissions, les lèvres aimées, les tasses du matin. Écoute les voix, elles ne sont pas encore parvenues. Charme, vous venez, êtes déjà invention, brisant à l'aurore le sucre blanc de la nuit traversée. La nuit a trouvé par surprise le sommeil. Des langues multicolores peuplent le corps et sa rauque volonté, ses outils et son abandon et ses oublis. Tout est à la garde du dormeur. Que n'ai-je pas assez fait, amour du désir et d'histoires à raconter? Le vent rassemble, gronde joyeusement, paraît la vie qui se voit et la vie qui se tait, être multiples d'âges et d'enfance. Pressentir et souvenir ont le même traversin. Peut-être que ça pèse la mémoire, que toutes les voix d'alors ont les yeux bleus, ont les yeux noirs. Ferme mes yeux. C'est un tel bonheur de ne rien savoir. Tout à coup, l'on se réveille, l'horizon s'avance en nous et nous laisse à nouveau, la paume se referme, s'ouvre, de même le souffle, les larmes invaincues, et le geste erratique, où s'invite le monde, ses rires, ses rhumes, sa hâte déchirante, suspendue au silence qui règne et domine l'espace. La seule qui tient mouvement numéro 3, donc la seule qui tient la main, c'est la nuit, l'inépuisable, elle se nomme ainsi, et abandonne tous égards, tout souvenir. Après le silence, au départ et à l'abandon des voix les mieux aimées et des raisons les meilleures. Elle les a. Et y a-t-il une heure à la nuit? Il y a tout le temps. Déjà, la poésie est finie, et celui qui s'en remettait à... Déjà, la poésie est finie, et celui qui s'en remettait à elle, aux routes mortes pour rien, douceur à lui. Vient-il se pencher sur les lectures du soir, provoquer le désir, revivifier les élans, donner les lèvres, la chaleur et le goût des salives, vouloir tout d'un coup et d'un geste et brusquement d'un cœur, d'une poitrine, au plus pur du papier, filigrané de chutes de feuilles et d'argent, se tutoie le clinamène de neige, d'aventure, de hasard, le creux sombre du vaste univers et des jardins et tout ce qui est là du moment qu'il est si beau, parti ou pas parti, un si beau corps pour nous avec la clarté qui s'en dégage. Le destin nous a fait mal, n'a même pas su nous parler, pas même parole, nous a laissé à régler dans les ténèbres les affaires, leurs cours, leur confusion, négocium perambulans in tenebris. Il vaudrait mieux se battre, lutter, être plus blanc que la neige. Il est parti. L'espace clair des champs se rabat, s'amenuise, répercute les passages. Pas le sien. Et du long effort s'allège l'interne conversation, rendue muette, frappée de solitude. Nocturne là, sans rien à redire. Interruption à saisir, à considérer, à s'y compromettre. Si à donne abandonnée, c'est sûr, le temps a passé. Si tu trouves, essaye la musique qui va. Quatrième et dernier. Donc je lis, excusez-moi, je relis le dernier. Si tu te trouves, essaye la musique qui va. Quatrième mouvement. Elle fuit comme l'ivresse et le présent, elle a fui en tous sens. Pas de voix dans le départ où elle se porte à jamais vers le départ, lueur spontanée, nature des choses. Et lui, c'est ainsi. Il les a vues et les emmène. Neige bleue, ils partent avec. Rien que du blanc à songer, à toucher, à voir ou à ne pas voir. Sans l'ombre qu'on est soi-même, et sans les poteaux du télégraphe qui suivent la route supposée, on serait aussi embarrassé qu'un moineau dans un four.